Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. Kilka słów na temat tego, no właśnie, jakie mogą być problemy społeczne. Jak przygotowałam, to zastanawiałam się, że nie da się powiedzieć wszystkiego z tego względu, że jednak każdy człowiek, każda kobieta jest bardzo inna i mają one różne problemy. Ale znalazłam taki cytat samej siebie z rozdziału do takiej książki o kobietach, że dzisiejsza kobieta żyje w świecie domagającym się nieustannego rozwoju i niekończących się wyzwań i to musi mieć jakiś wpływ, proszę Państwa, że nie można dzisiaj o kobiecie, która pojawia wpływ, mówić bez, czy wyrywać się z jakiegoś kontekstu społecznego, kulturowego, ekonomicznego i tego, jakie są dzisiaj oczekiwania wobec kobiet. Myślę, że 10 lat temu, a dzisiaj jak się rozmawia z kobietami, to jest zupełnie trochę inna historia. Nawet jak w kwestii, jak wyglądamy, jak szybko wrócimy do sprawności fizycznej, psychicznej, lęk przed odrzuceniem, który jest jeszcze bardziej, czy trudniejszy niż nawet 20 lat temu, czy 10. Dzisiaj jest to trudniejsze, dlatego że bardzo wartościujemy to, w jaki sposób mamy, nie wiem, wyglądać i często to jest ważniejsze niż to, tak naprawdę, jak naprawdę żyjemy. No właśnie, i mamy kobiety, które są bardzo różną historią i często popełnia się taki błąd, że przypisuje się chorobie wszystkie problemy związane z życiem osobistym w różnych wymiarach. A ja jako terapeuta rozmawiam z tymi osobami, a niektóre tak naprawdę długo przychodzą już po chorobie albo w trakcie, na taką tak naprawdę terapię, która ma pokazać im, że mogą znaleźć sobie siłę, ale zaczynają mówić o tym, co zostało naruszone. Że małżeństwo, że problemy seksualne, ja to za chwilę pokażę, że problem z pracą, z samoakceptacją. I dopiero jak się poznaje tę osobę jakoś bliżej, to okazuje się, że bardzo wiele zasobów, które pomogłyby tej kobiecie w tym momencie, w którym się znalazła, no niestety nie ma tych zasobów z tego względu, że wcześniej przed chorobą po prostu nie nabyła, albo że one są niewystarczające. Że w sytuacji, w której, w sytuacji, w której zaczyna się problem ze zdrowiem, czy w ogóle z czymkolwiek, nie w małżeństwie, w sytuacji z dzieckiem, z chorobami, dziękuję, czymkolwiek, czy ze zwolnieniem z pracy, to jest taki moment spustowy, który sprawdza jakby nasze zasoby, i te społeczne, i psychiczne, i emocjonalne, i w relacjach z ludźmi, wszystkie. No i to jest takie sprawdzam jak w pokerze. Czyli można przez jakiś czas uważać, że damy sobie radę i dlatego każda z tych kobiet inaczej będzie funkcjonowała, ale nie tylko dlatego, że zachorowała, tylko dlatego, że właśnie mają zasoby. No właśnie, spotykamy te kobiety w różnym okresie i przed diagnozą, a to jest czasami bardzo trudny czas, już wtedy, kiedy się człowiek domyśla, że coś się dzieje i tak spowalnia, na przykład to, żeby zdiagnozować i zaczyna mieć coraz więcej problemów też psychicznych. Stąd często podkreślam na przykład lekarzom, że to nie jest tak, że pacjentka przychodzi, dowiaduje się, że ewentualnie trzeba rozważyć to, czy nie jest chora na nowotwór, tylko że ona już tak naprawdę zanim tego doktora wejdzie do gabinetu, już przeżywa swój własny, bardzo często duży dramat. No i diagnozę, leczenie, rozwój choroby, proces umierania, tak naprawdę na każdym z tych procesów może być dużo problemów. I oczywiście to, co jest ważne, rozważając, jakie mogą być problemy psychiczne, to jest również to, w jakiej fazie rozwojowej ta choroba się okazała. Człowiek od urodzenia do śmierci przechodzi przez fazę rozwojową. Ostatnią fazą rozwojową jest umieranie, o czym często zapominamy, bo to jest wyzwanie, nowe wyzwanie zupełnie, do którego nikt nas często nie przygotowuje. Jedni sobie radzą z tym lepiej lub gorzej. Ale to, czy kobieta zachoruje, jak miała 20 lat, a mamy dzisiaj dostałam maila, że bardzo proszą o pomoc młodej kobiety, znowu młodej kobiety w ciąży z nowotworem. I to jest naruszenie absolutnie fazy rozwojowej, która właśnie w tym momencie jest dedykowana temu, że ona została mamą lub skupiała się na tym, natomiast to zaczyna być mocno zaburzone. Ktoś jeszcze, nie wiem, przychodzi, ma 60 lat, 50, 40, na danym, czy nawet 70 i w tym momencie akurat jego fazą rozwojową jest również to, że opiekuje się na przykład, nie wiem, współmałżonkiem, a ma inne jeszcze problemy. I to powoduje, proszę Państwa, że może wystąpić tak zwany podwójny kryzys właśnie takiej tożsamości, że w tym wieku na przykład osoby, które są zdrowe, mogą się zajmować tym swoim rozwojem, a ta osoba jest na przykład zatrzymana w tym rozwoju. W
psychologicznego punktu widzenia każde zatrzymanie czy jakiś niedobór w danym okresie rozwojowym może skutkować dalej. To jeżeli człowiek jakby nie zostanie wyposażony w jakieś umiejętności, to niestety to później skutkuje. No i mamy na przykład kobiety, jak powiedziałam, właśnie w ciąży. Poważny problem. Ja dosyć przygotowałam kiedyś duży wykład na ten temat, więc bardzo dużo czytałam i tych wypowiedzi tych kobiet, jak bardzo wielki jest to problem tak naprawdę lęku i tego, kim ona jest. Czy jest pacjentką, czy za chwilę będzie mamą, czy będzie w ogóle mogła to dziecko dalej wychowywać. Znalazłam taką historię i to tu chciałam to Państwu pokazać, kobiety, która ma już tę diagnozę taką bardzo trudną dla siebie i wie, że ten czas jest bardzo określony w jej życiu i ona będzie zupełnie inaczej funkcjonowała, bo jej czas jest jakby krótszy i ten czas jakby z dzieckiem czy z rodziną jest zupełnie inny. Ale to nie znaczy, i to jest niesamowicie jakby budujące, że jeśli nawet taka sytuacja wynika, to że na przykład te kobiety sobie zupełnie nie radzą. Czasami mam wręcz wrażenie, że no właśnie wtedy widać dopiero taką niedojrzałość w szukaniu pomocy i w takim dzieleniu czasu na przykład na krótkie odstępy, żeby móc sobie z tym poradzić. Jakby nie było na wszystkich tych fazach rozwojowych, w którymkolwiek by się wydarzyła ta choroba, może się pokazać kryzys psychologiczny, który przede wszystkim skutkuje tym, że jednostka ma ograniczony dostęp do osobistych zasobów zaradczych. To znaczy, że nawet jeżeli w tym pierwszym momencie, to zupełnie gdyby się nie włączyły na mechanizmy obronne, wyparcia, zaprzeczenia, to myślę, że wiele osób w różnych sytuacjach kryzysowych, trudnych, mogłoby na przykład tej sytuacji nie przeżyć. Więc na początku jest to dla nas pozytywne, ale później okazuje się, że czym bardziej ten kryzys się nasila, tym jest trudniej mieć dostęp do na przykład zasobów, które mogłyby pomóc, czyli dzielimy się na osoby, które są zewnątrzsterowne i wewnątrzsterowne. Osoby, które wcześniej większość swojego życia jednak funkcjonowały zewnątrzsterownie, to one będą czekały, że ktoś im coś na przykład zrobi, że choroba im coś zabrała, że może to lekarz zrobi, a może rodzina. Natomiast zupełnie inaczej funkcjonują osoby wewnątrzsterowne. A kobieta dotknięta rakiem piersi może doświadczać też samotności. To często mówię moim pacjentkom, czy w ogóle pacjentom, że pomimo tego, że mamy nierzadko bardzo duże wsparcie takie społeczne i w rodzinie, i wśród przyjaciół, znajomych, lekarzy, terapeutów, to jednak trzeba się też nauczyć tego, że w sytuacjach krytycznych, bardzo trudnych zawsze jesteśmy sami gdzieś wewnętrznie. I ta samotność jest czymś, od czego my dzisiaj bardzo uciekamy i trochę zaczarowujemy świat, że wszyscy mamy być piękni, młodzi i generalnie nawet przez minutę nie zostać z własnymi myślami. Zagłuszać to. Czyli albo włączyć telewizor, albo nie wiem, albo właśnie wypić wieczorem, jak to doktor mówił, i coraz częściej mamy problem tak zwanego alkoholizmu w rękawiczkach i on się po prostu wiąże z tym, że ludzie rozładowują napięcie, ale nie chcą na przykład zmierzyć się z tym, dlaczego w ten, a nie inny sposób funkcjonują. Wśród niekorzystnych następstw tego psychicznego, radykalnego leczenia chirurgicznego nowotworu piersi dominuje reakcja strachu, gniewu, przygnębienia, przede wszystkim lęku i depresji. Proszę zobaczyć, oczywiście te badania są bardzo ciekawe, natomiast nie ma takich badań, które by pokazały, jak naprawdę do końca wygląda, bo bardzo wiele tak naprawdę objawów depresji może być depresji maskowanej. I te kobiety mają na przykład, nie wiem, ból, nie wiem, są bardziej rozdrażnione albo bardziej zmęczone, ale tego się nie identyfikuje jako depresja, niestety, bo powinno, ponieważ jest to zupełnie inna jednostka chorobowa, która nie ułatwia funkcjonowania sytuacji kryzysu choroby, no ale wskazuje się, że w granicach 45. Również mówi się o bólu. Proszę zobaczyć, że zarówno w depresji, jak i w bólu, w procesie odczuwania bólu zaangażowane są te same struktury mózgu. Czyli jeżeli mamy na przykład źle leczony ból, a on też może być pochodzenia psychosomatycznego, czyli jeśli z tą psychiką nie zrobimy też jakiegoś porządku, to zaczynamy mieć na przykład ból i to dla pacjenta nie ma znaczenia, czy on wynika z rzeczywistej jakiejś przyczyny choroby, czy też na przykład wynika z psychicznych problemów, po prostu boli. A jeżeli boli, najprawdopodobniej będą problemy jakieś psychiczne. Jak są to problemy psychiczne, to właśnie wtedy jeszcze bardziej boli. Również, proszę Państwa, dla wszystkich chorych kobiet stoją przed różnymi wyzwaniami i weryfikacji osobistych jakichś, nie wiem, wartości i rodziny i jakiegoś obrazu siebie, o którym mówiłam na początku. No i to jest takie zmierzenie się z tym, że właśnie w pewnym momencie, nawet nie w mechanizmie tylko choroby,
Musimy się jakoś oswoić w tym, że na przykład, nie wiem, starzejemy się, albo nie wiem, albo właśnie tyjemy, przechodzimy w jakąś inną fazę naszego rozwoju, a tu kobieta musi tak naprawdę gdzieś spojrzeć na to, że zaczyna inaczej funkcjonować, inaczej wyglądać, że jej ciało odmawia posłuszeństwa również w tym, że nie wiem, skóra jest sucha, że mamy stany zapalne związane z, nie wiem, nawet z wpływem chemioterapii, że jest się słabszym, że nie ma włosów i masę różnych rzeczy. Ja tego nie chcę demonizować, ale chcę po prostu powiedzieć, że albo skrajnie mówimy o tym, jakie to jest straszne, albo na przykład zaczynamy pocieszać i mówić, że włosy odrosną, skóra się poprawi, tylko że zupełnie myślę, że wygląda inaczej w sytuacji, w której ktoś naprawdę to przeżywa i że to się staje takie nieempatyczne. Albo straszy, albo zupełnie nie docenia, że należy powiedzieć, że człowiek, ta kobieta ma prawo do tych przeżyć. I że ma prawo tak naprawdę sobie z tym nie radzić, ponieważ mózg, nawet patrząc z poziomu czysto pracy naszego mózgu biologicznie, no, doświadcza dysonansu poznawczo-emocjonalnego, jeżeli coś się w nas zmienia. Ma zupełnie inną pamięć, na przykład tego, jak wyglądałyśmy, jak funkcjonowałyśmy, w jaki sposób na przykład budowałyśmy swoje poczucie, nie wiem, atrakcyjności. No właśnie, i zaczyna się takie spojrzenie, kim jestem, kim byłem, no i czym większe jest tak naprawdę gdzieś tak w tym momencie, znaczy odbiega to od rzeczywistości, od tego, kim byśmy chcieli być i mamy to w pamięci, tym większe zaczyna mieć problemy. Zaburzony obraz, proszę Państwa, wpływa również na satysfakcję z bliskości seksualnej, o której rzadko mówimy. To jest w ogóle taki temat, ja szkolę dosyć często lekarzy i zadaję pytanie, czy rozmawiają na tematy intymne. Mało kto podnosi rękę, że tak, ja pytam, dlaczego nie, no to okazuje się, że dlatego, że na przykład kobiety czy w ogóle pacjenci nie mówią, nie zgłaszają. A znając trochę, ja zawsze to poruszam z pacjentami, uważam, że to jest jakiś ważny też aspekt naszego funkcjonowania, ale jak pytam, dlaczego na przykład o tym nie mówią, to mówią, że to jest na przykład nie na miejscu. Chory człowiek i będzie mówił, chora kobieta i będzie pytała, jak to będzie z tym seksem. No i się po prostu obawiają, czyli stworzyliśmy trochę chory świat, w którym wszystko to jest naturalne i powinno być w naszym świecie, a z drugiej strony jest jakby niedostępne, nie należy o tym mówić, to przecież to jest nie w tym momencie. No, każdy moment jest dobry, żeby zadać każde pytanie, które dotyczy naszego funkcjonowania. Ale okazuje się w tym momencie, że wśród wielu badań, że w kilku miesięcy po mastektomii 1 na 5 kobiet traci zainteresowanie seksem. I to może być z różnych powodów. To może być, proszę Państwa, z przedwczesnej menopauzy, to może być z problemów na przykład zupełnie innej wrażliwości, na przykład dotyku, to może być problem właśnie nieakceptacji siebie, to może być depresja, która nie trzeba mieć nowotworu piersi, czy przed depresją po prostu spada libido. To mogą być wszystkie stresy, które w tym momencie jakby dotyczą, również przyjmowanie chemioterapii. Dwa te problemy, które również zakłóca to życie na przykład bliskie, to jest na przykład przejście współmałżonków zupełnie w inną fazę funkcjonowania, gdzie z partnerów staje się jedna z osób, że ona się staje ta relacja asymetryczna. Ktoś, kto był partnerem, staje się opiekunem. Jeżeli w tej relacji nie ma gdzieś jakiegoś środka, czyli ta osoba, która opiekuje się, no wejdzie za głęboko w tę rolę, to ta partnerka, która może jeszcze jakiś czas temu była atrakcyjna, przestaje być atrakcyjna. Ja niedawno miałam taką rozmowę z parą, gdzie pan wręcz powiedział, że jeśli nie zmieniał czegoś, ale przed sam, to powiedział, zaczynam się czuć, jakby to było po prostu kazirodztwo, jakbym miał przytulać i kochać się z własną córką, ponieważ moją żonę od jakiegoś czasu traktuję jak córkę, ponieważ ona się tego domaga, czyli kompletnie odpuściła swoje życie, cedując życie na mężczyznę, ale jest gdzieś granica. Nie chodzi o to, żeby sobie nie pomagać, tylko żeby nie wychodzić z roli, żeby nie stawać się na przykład kimś, kto jest kompletnie niepełnosprawny, a tak nie musi być często. Proszę Państwa, również poważne problemy związane ze funkcjami, stanowi blokady komunikacyjne, ale w wielu pracach poświęconych funkcjonowaniu związku w sytuacji kryzysu, choroby nowotworowej podkreśla się, że sama choroba nie wpływa na kondycję związku. Że jest to rzeczywiście to, o czym powiedziałam na początku, to sprawdzam. Dojrzałość i zawsze będę podkreślała. Nie znam związku, który by się rozpadł, dlatego że kobieta miała nowotwór piersi czy chorobę, dlatego że nagle pan się wystraszył albo pani sobie poszli, a generalnie wcześniej to byli dojrzali ludzie, naprawdę w takiej bliskości dojrzałej, to absolutnie nie. To, co się wtedy wydarza, to się wydarza po prostu tak, że no, ktoś nie zdaje tego egzaminu, bo nie ma zasobów po prostu, ale nigdy wcześniej nie miał. I wiele rozmów z tymi kobietami porzuconymi w którymś momencie jednak dociera do momentu, w którym zdajemy sobie sprawę,
że one sobie zdają sprawę, że wcześniej to nie wyglądało za dobrze. Ale na początku najłatwiej jest odrzucić na chorobę. Sami to często robimy. No i powiem, proszę Państwa, powiem, że jakie to dziwne, tak bolało, nie chciało się żyć, a teraz takie nieważne, niemądre jak nic. To jest cytat jednej z pacjentek, która opisywała, czytam na jej blogu, która powiedziała, że warto tak naprawdę z perspektywy choroby spojrzeć, że wiele rzeczy nabiera zupełnie innego wymiaru, ale tylko wtedy, kiedy człowiek jest gotowy zobaczyć to, co ma wokół siebie. Czyli jeśli ma zaburzoną gdzieś percepcję związaną z chorobą, na przykład depresji, albo nie ma wsparcia, albo całe życie nauczył się właśnie być w tej roli osoby biednej, pokrzywdzonej, to nie zobaczy tego, co ma dzisiaj, dopiero znowu jak coś straci, to powie, że jeszcze wcześniej było lepiej. Dziękuję.